Hero plan hero. Oi, kaham da? Ihi, ang le kaham ya dol rok. Tangwi, tangwi hinkhe o bwrwi ni bagwi. Je ani langma o hamya kulum kwsa rangni biyal wngwi tongmani rok, oboni majra o bwrwi ni bagwi no tei kebo ya. Tei bini tamo okat tong social media o, sabo sabo sini bono. Ang le tini no puila nugo bono. Amo bo ani khoroksa mwnai sawi se sawi mano. Hambai mwnai nono nwng ano mo hai kosok acting kwrwngni video rohorma bagwi. Dol rok o bwrwi ni mung hwnkhe Tonusri Bangladesh. Hwnkhe phaidi tabuk waisa bai je Tiprasa rokno doka rwnai. Jotono musuk bwchwlwi, swi bwchwlwi hwnwi video chenglai siwano. Ang tak kwtal kwtal koklop suyani swrwngwi tongo. Norok comment o sadi je ani koklop rok, kokthai rok, koklop ni je kokthai tong, omo gode gothok. Bo tamo montro porina nai tong, abono gona khayawi swng, bini background ni music simi nono kaham khe khna laiano phaidi. Ang tak kwtal kwtal koklop suyani swrwngwi tongo. Norok comment o sadi. Ma, tamo nwng oro kwthwini mai khlai da rwna nai tong? Tamo hino o background ni music dukhu rokni mendra? Ang tak kwtal kwtal koklop suyani swrwngwi tongo. Norok comment o sadi je ani koklop rok, kokthai rok, koklop ni je kok. Haya khe nwng nini ex no nini slai bwrwi kaham bwrwi manma nugwi, am bagwi da dukhu wngjak tong nwng? O, hwnkhe tabuk dol rok norok bo ang sao hwnwi background ni music simi khna lai ta tong di. Do, bo tamo rok sa, abo rok no bo khunju kan di. Plus swimani chade cha, omorok kisa sawi khna rwdi, comment o sadi, comment o sadi, comment o sadi. I dorkar nang tong khna ta na, nono ang comment khai sai tong nani. Nono comment no ba tamo, nono bwskango malai phano saya ang le. Nono nuk kheno ang le swi sundru jagwi kharma hai khe khar thangnai. Swi ni speed bai baksa khe kobon langnai. Hamjakma siyano hamjakna phwrwngkha. Bogela bwkhano puitu charikha. Bogela bwkhano do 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 taisa. Bogela bwkhano. Bogela bwkhano. Oi, mic off khai di, mic off khai di. Aswk style khe sana nang tiro hai da, direct bogla bwkhano hin sakhe buino no sikamu kosok bai khitar nai bwla na. Tei sabo sabo hai khe kok samano khna thokjak sadi, je khna thokjaknai rok thorwi eba chikhagwi phunukna ta pok di norok ni manwi no. Kiphilna bahai khe o lamani ang le siliya. Nwng o lamani kiphilna rwngliya, bahai khe kiphilnani khna di akon. Swkang suja thani, aboni ulo yagra thani, aboni ulo debra. Aboni ulo kaisa holong kotorma nugano, a gana o no nini pen khoknaini nok, bujikha. Kobor bwkha pen sikokni, kobor bwkha waphino solnaini. Kha bai bo thwngmano, aige saimanya. Bwkha baimani khorang bo wngya. Bwkha baimani khorang khwnao. Aina baima hai khe no bwkha bo baio. Dur, tamo hino nwng? Tamo hai khe kok sa nwng? Tamo khupuina muchungmano da control khai tong? Khupui kha hwnkhe video o khorang kanai bwla na? O, atwi no wngna ta. Video mwthagwi bachaui khupui gra di. Bachayaui khupui kha hwnkhe le hawa thangmai wngnai se. Bono ta blanket phataro khikrok bwlam da dangwi khupuinai. Respected Bubagra. Kisa kheno Bubagra, Bubagra, norok ba Bubagra ni mung no phal chanai se bwla. Bubagra ni mung na khe nono bui hamjak bai nai bwla, support khai bai nai bwla. Bubagra ni mung no hamya ta khai di oro, bwchang ya nini khugo Bubagra ni mung. Bini mung ta ta na di tei. मैंने जिंदगी में पहली बार अपने लिए एक रास्ता चुना है। Bomo hai lama abo, musuk lama da na borok ni lama? हाँ, ये जरूर है, मैंने अपने लिए अलग रास्ता चुना है। पर मुझे लगता है आपको और मुझको एक जगह पे कनेक्ट जरूर करती है, वो है अपने लोगों के प्रति प्यार। Tabuk le bo Bubagra bai se suwi tong sio, lachina rwngya. Tei nono khe Bubagra da khaui jobordosti alada lama ta himdi hwnwi saba. Thani jesa lama phano hai phano nwng Tiprasa rokno doka ta rwdi aswkno. Doka rwna hwnkhe nini nwng siring siring tongdi, hai khe ta ta nukjakdi, abono nini bagwi kaham. Tei khwnamani dol rok bo agio hwnkhe Bubagrani bagwi kaham kaham saui hin bwlasa. Tabuk hwnkhe tamoni lama swlaina kwlai, mo da nini kubui kubui mwkhang? Agio hwnkhe nwng acting ni audition rwi tongmani se. Bubagra, मैं एक सिंपल सी हाउस वाइफ हूँ। Nono house wife hai ma tongya ang le, toilet wife hai se ma tongo. मुझे हमेशा अपने घर की राशन पानी की फिक्र रहती है। मैं घर कैसे चलाऊं ये सोचती हूँ। कहीं नमक खत्म हो गया तो कैसे लाऊंगी, चावल खत्म हो गया तो कैसे इंतजाम करना है, ये सब सोचती हूँ। O duniya o nwng simi no bwla twi nogo mairung kwrwi, som kwrwi uansuknai. Bo kok sana kwrwi jak kha, am bagwi no biyang biyang ni kok rok saui tongo. Bo mairung som bahai khe painani uanaui se alada lama o ma himsi phu. Ang saya da bo simi no duniya o mairung som paina bagwi uanajaknai borok. A uanamani jarwi se bo Bubagrani logi himliya phu. Mora nangnai rok ba wngliya no. Ari thani kwpal buini tola tola khitung khitung no wngwi tongwi di nwng. जब भी मैं अपने गांव में जाती हूँ तो देखती हूँ मेरे गांव के लोग छोटे-छोटे चीजों के लिए तरसते हैं, तड़पते हैं। एक बड़ी जंग के लिए, एक बड़ी सोच के लिए खाली पेट कोई भी जंग लड़ा नहीं जा सकता। उसके लिए बेसिक रिक्वायरमेंट ज़रूरी है। Tambo kobor da hino, chini Tiprasani dukhu kosto nwng simi da nuknai? Tambo sak sak aswk sijakma hai khe kok saka. Kutul di tamo nwng oro, tamo? जिनके पास रोटी, कपड़ा, मकान के लिए तरस रहे हैं, वो क्या जंग लड़ेंगे? वो तो अपने पेट की जंग से ही लड़ते लड़ते मर रहे हैं। वागरा मुझे आशीर्वाद करे। Lwikhumu thwidi nwng, mono nini bagwi asirbat. Chini borok rok hinkhe atwi mangno, puila hinkhe kaham kaham wngnai, ulo hinkhe biyang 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 wngwi thangbaio. Am bagwino dol rok tinini bagwi omswkno ang khaina muchungya tei bono sana muchungliya bini bagwi. Norok video chajak kha hinkhe like rwdi tei mo hai video naina muchung kha hinkhe je kwtal borok rok subscribe khaidi, subscribe khaijakya rok dati dati khaidi. Abono hinkhe malai lai phinai kwtal video o thangkha do dol rok. Bye, Tiprasa ayuk lokthung.